ဓမ္မမိတ်ဆွေအပေါင်းတို့ ကျန်းမာချမ်းသာ၍ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒမျှ တစ်လုံးတစ်ဝတည်း ပြည့်စုံကြပါစေ။ ယနေ့ဒီက ဘုရားစေတီနားကို ရောက်နေပါပြီ။ ဘုရားစေတီနားကို ရောက်တဲ့အချိန်မှာ ကုသိုလ်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ ဒီကနေ့ရွတ်ဖတ်မှာက ခန္ဓာသုတ်၊ မောရသုတ်၊ ဝတ္တသုတ်ဆိုတဲ့ သုတ်သုံးသုတ်ကို ဒီကနေ့ ဘုရားဂုဏ်တရားဂုဏ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ နာယူတော်မူကြပါ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parittayaṃ. Anāgadāmi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, sakyaputttehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me. Apādakehi mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ခန္ဓာသုတ် ပရိတ်တရားတော်သည် အန္တရာယ်ပေါင်းတို့ကို ကာကွယ်စေနိုင်သော မြွေဆိုးတို့မှ ကာကွယ်ပေးစေနိုင်သော ပရိတ်တရားတော် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီပရိတ်တရားတော်ကို ကိုယ်တိုင်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့်၎င်း၊ သူတစ်ပါး ရွတ်ဖတ်ပူဇော်တာကို နာယူခြင်းအားဖြင့်၎င်း၊ ၎င်းအန္တရာယ်ဆိုးမှ လွတ်မြောက်လွတ်ကင်းနိုင်ပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့ မောရသုတ်။ Puretaṃ bodhisambhāre nibbuttamorayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā, cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akhantaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā kotha viharemu ratto. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī.မောရသုတ် ပရိတ်တရားတော်သည် အနှောင်အဖွဲ့ အနှောင့်အယှက် အနှောင်အဖွဲ့တို့မှ လွတ်မြောက်စေနိုင်တယ်။ ဦးထုံးမင်း ဦးထုံးမင်းဟာ ညနေ့တိုင်း နေ့တိုင်း အစာရှာသွားတဲ့အခါတိုင်း ဒီမောရပရိတ်တရားတော် မောရပရိတ်တရားတော်ကို အမြဲတမ်းရွတ်ဖတ်ပြီးသွားတဲ့အတွက် အန္တရာယ်ပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်ပြီး အန္တရာယ်ပေါင်းတို့မှ လွတ်ကင်းစေနိုင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ အရှုပ်အနှောင် အနှောင်အဖွဲ့မှ လွတ်မြောက်စေနိုင်ပါတယ်။ ဒီပရိတ်တရားတော်ကိုလည်း ကိုယ်တိုင်ရွတ်ဖတ်ခြင်းအားဖြင့်၎င်း၊ နာယူခြင်းအားဖြင့်၎င်း၊ ၎င်းတို့အနှောင့်အယှက်တို့မှ ကင်းဝေးကြပါစေ။ ဝတ္တသုတ်။ Pūreṇā bodhisambhāre nibbutavaṭṭasādiyaṃ, yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivisehi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, gambhāraṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sijjhanto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ sijjhitvā pubbake jine, tejabalaṃ tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apadānā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sāsese kate majjhamā pajjalito sikhī, vijjeti soḷasāni karitvāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tejena me samo natthi, esā me tejapāramī. Etena tejavijjayena sotthi te hotu sabbadā. Etena tejavijjayena sabbarogā sabbabhayā antarāyā vinassantu asesato. Etena tejavijjayena hotu te jayamaṅgalāni. ဤဝတ္တသုတ် ပရိတ်တရားတော်ဟာလည်းပဲ တောမီးလောင်နေတာကို သစ္စာပြုလိုက်သောအားဖြင့် တောမီး အန္တရာယ်မှ စစ်ကွင်းမှ လွတ်မြောက်စေတဲ့ ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တဲ့အတွက် ကိုယ်တိုင်လည်းပဲ ရွတ်ဖတ်ခြင်းအား၎င်း၊ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့်၎င်း၊ သူတစ်ပါးတို့ ရွတ်ဖတ်ထားတဲ့ ပရိတ်တရားတော်ကို နာယူခြင်းအားဖြင့်၎င်း၊ ၎င်းတို့ မီးဘေးအန္တရာယ်တို့မှ လွတ်မြောက်ကြပါစေ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, Pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu.